Хаар, теплица уонна кус. Бастаан утаа киһи өйүгэр ситимнии охсубат дьикти көстүүтэ. Теплицэни өҥөйөн күн солото суох сууна маатырҕыы сылдьар көҕөттөрү көрөн дьэ итэҕэйэҕин. Егор Марковка саас убайа тыһылаах атыыр көҕөттөрү аҕалан бэлэхтээбит. Дьиикэй кустары Егор дьиэҕэ үөрэппит, өссө саас кустууругар мэҥиэ быһытынан туттубут. Һин биир үөрэтэҕин. Бэҕэр маннык атаҕыттан баайан, күөлгэ олордор гына, ыҥырарын курдук гына эрдэттэн Бу кууна тараана олорор, олорор буолар. Холобура, хаҥа таһаардаххына, оннук кэмҥэ кини ыҥырбат кыайан. Ол иһин эрдэттэн хууйан, тараан, күөлгэ элбэхтэ сырытыннараан. Оччоҕуна биирдэ кини ырааһыран, уже кэмэ кэллэҕинэ бэйэтэ ыҥырар буолар. Ийэ көҕүн уонча сымыыты баттаабытыттан биирин эрэ таһааран үһүө буолбут кустарга эбии биэһи атыылаһан билигин үс атыыр, биэс тыһы кус буолбуттар. Тымныыттан, хаартан хаххалыыр уонна сүрүнэ ууларын тоҥоруо суохтаах теплицэлэрин Егор сотору хаарынан бүрүйэн сылытыахтаах. Самое главное уу томмот буоллаҕына ол ата температура үчүгэй оптимальный диэн буолар сөптөөх. Күҥҥэ биирдэ кэлэҥҥин бу хатаҕын да көрөҕүн. Күҥҥэ аһаа биирдэ хатабын сырдаайы. Билигин карманан оннуттан курса хиирастары нигин. Егор Марков кустара этэҥҥэ кыстыылларыгар эрэллээх. Бу холонуута табыллан, кыһын устата кэтээн көрөн, салгыы даҕаны куһу-хааһы иитиигэ ылсар бигэ санаалаах. Жанна Бурмистрова, Прасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.